Warisi mamangda hapsakiba Lairembigi Macha hairiba waridugi makha tarpa sarukni. Hauzik taminarasi LAJINGLEMBI ahanba saruk. Waksing thagi thasigi ahingni maikai kuding akiba phangna pungmam mammi phana kana lumna ba hona zarabasu ingbana thak thak nikpa matamni maikai kudingda unpuba nungsit sitli ising pumbasu unmahido mangaire khara amana phamjinbasu yauri mafam ayambada untana pungau ngaure matam masida mipum khudingmak athaba kanthana lawai luton phawba yawna chingkatlaga lumna asibagum loinamak tumkhul tanari punishangi konungdasu adu mangai konung manungda leiriba ningthau niramal maharani lamjingba LAJINGLEMBI amadi makhoi mayamgi ahal oiriba nilakanta amadi thoiba ohonga loinana manai masal thogal nai pumba magi tumpham kada nungaina lumna tumnari LAJINGLEMBI gi tumpham kadani LAJINGLEMBI na yamna nungaina tumduna leiriba phamung asiga mayokdana leiriba magi kage thungnau adu matomta nungsit ki saphuna tapna tapna hangdoraktuna ayingba unpuba nungsit amakhak humjilaktuna ka manungda changlai LAJINGLEMBI gi masa thungna chingkhatuna lumna supcharamba kanthadu loinamak haidokpiduna unpuba nungsit asina LAJINGLEMBI gi masa pumbada hanna yairare matam asi phawbada LAJINGLEMBI gyan tada adumak ningaidana tumli LAJINGLEMBI asum tumnambadagi masa pumba humangna marik kangba horaklammi tumna masadu olang onsaunarakpadagi mitkapti thokta yetlom oirom onduna masadu phara hairaklammi haiba yaba makai hairamlaga padrak tana masadu machi lengda amuk laikre matam asidadi LAJINGLEMBI gi masadu humangtana pungchot chotlammi amadi mahaki khutsa taragi khujin pumba manigumna masek mangal naina irang langkhalakki aduga LAJINGLEMBI gi kubak adusu achakpa maitalgumna ngangsilaktuna mana hipliba mompak phidak adu phawba chakthekpa horakle matang asidadi ngasai makai karisu khangdana nungaina tumlaga leijarambi LAJINGLEMBI makhuttu pokpagi mayaina khanglaw lawraga yamna phingna hogalaktuna phamungdagi leimaida thuna yangna chongthari makhut khubak animakna leimaida nammi adubu magi makhut khubak anidu ingthakhibagi mahut leimaidu oina maikhu wangwang karaduna mai chalakhi matau asi ubada piklibi LAJINGLEMBI makhut khubak tu pokpagi mayaina amadi kibaga loinana kanna lawraga konungi mapalomda chenthorakhi adubu LAJINGLEMBI gi makhutna soklamba mafam khudingmak mai chahuwe upai leitraba LAJINGLEMBI kanna konungi haikolomda chensilakhi laiteng kayaga loinana siamlaba ningthiraba pukhri macha adugi manakta chensilaklaga pukhri macha adugi khara unna phamjinkraba ising aduda makhut anina chup launa lupsilli adubu khanghaude ising pumba jau haiba makol amaga loinana ising punna manil onkhre upai leitrabi piklibi LAJINGLEMBI achakpa maitalgumna chakliba makhut khubak adugi maisa khangba ngamdabana kanna lawraga konungi leikolomda mabok malikagi sanagi murti leiriba adomda chensilaklaga mabok malikagi sanagi murti adugi makhongda makhut khubak anina soklure matam asimaktada LAJINGLEMBI gi achakpa maitangumna ngangsanganglamba makhut khubak animaktu phakre saramba adusu phakirami LAJINGLEMBI asumna pharakpa asida masadu sor asangba ama chaning tana holaga waba henman khibana mabok malikagi sanagi murti adugi makhongda padrak tana amonba likla chotlaba napi mathak aduda sor chawna holaga mamit usilaga hipli thasi numit oibana maikai khudingmakta sukna akiba phangna mamkhrabasu malikagi sanagi murti na leiriba leikol asigi ayamba sarukti nungthilgumna ngalammi maramdi malikagi makhutta thawan michak machetna tajin oiba lupa na makhok oiba ta paibagi masek mangal adunani leikol asi ayuk nungthildagi hena numidang asina phajarami ngasaidagi LAJINGLEMBI na lawba khongba tawkriba mayamdu konunggi manungda leiriba misingnadi nungaina tumthakibana karisu takhidabani adubu haujik wai tuminna leiraba matamasida konungdu mai chalakpadagi maikhu mayam amadi maisana maram oiraga hipnaramba mayamdu haugatnaraktuna mafam khangda haurakliba mai adubu mathatnaba honabada koirang langnarami
Mabok Malikagi sanagi murti adugi makhong manakta hiptuna leramba Lajinglembisu mayam langnaribudu taraduna thuna haugatlaga konunglomda chansilaklammi. Konung yorabada mayamna mai chaklibasingdu mai muthatnaba hotnarami. Adubu mapa ningthau Nirmal, mama Maharani, mabung lamjingba, mapubok Nilakanta amadi thoiba khajiktang lapthokna leptuna leramki. Lajinglembina mamagi manakta chansillaga mama wahongbu hangjarami. Leptuna leramliba makhoi mayamdu ngasai makhai marang tawbana wahongbu ningsinglude. Pakhat pathokatpana maram oiraga Lajinglembi phauba kauthokpa makhai masasingdu tarang chatlaga adumak lenarami. Matamduda mama Maharanina Lajinglembida ipa pakhatna hairei. Karino wahongdi nahaka hek leidaine. Mamagi wasi taba matamda Lajinglembi yamna thuna mai marak aduda konung manungda chansinkre. Lajinglembina asumna mai marak asida chansinkhiba asidadi mama Maharanidu pakhatkibana gyan manglaga lektharami. Makhoi ataina Lajinglembigi matung inanaba hotnai. Adubu mairina kanna wangkiba henmankibana Lajinglembigi matung inaba ngamlamde. Makhoi mayamna Lajinglembibu kapna upai leita sangkhino haiduna koirau laure. Serek asida Maharanisu gyan laknaba kanna hotnari. Lajinglembi mai marak aduda koichen chenduna mama wahongbu koikau korami. Lajinglembi mairina magi masada karisu sokpa ngamlamde. Mai marak aduda koirei leiduna chelakpana mama wahongna laktuna khongbagi makhol taraklami. Lajinglembi mama wahongna khongbagi makhol adugi maikairomda chelai. Matamduda ure khara laptakna mama wahonggi matusingda maina chaktuna kanna khongduna kochen chelibado. Madu uba matamda Lajinglembi mama wahonggi manakta chansilli. Aduga mama wahonggi matuda chakliba maidu muthatnaba makhut macha aduna kanduna hotnarami. Adubu mai muthatpadi ngamlamde. Upai leitraba Lajinglembi kanna laujarami. Ibok Malika, ima wahongbu amukta kanbiyo. Asomna mamittagi mapitana hanna laurammi. Matam asimaktada akhak arauga loinana nong kana taraklami. Nong kana tarakpadagi masong panna chaklamba maisingdu tapna sonthakiduna chaklamba mai pumba pungut mutkre. Lajinglembi mama wahongbu kanna konsinduna pakhatmanbana kappi. Matam asida mapalda leramba mi khudingmaksu loinamak Lajinglembi amadi wahonggi manakta changlakhi. Asomna ahingsima haukre. Nong alabada Lajinglembi amadi lamjingba machil manau anina mabok Malikagi sanagi murti adugi makhongda mabok Malikabu irat thawni tawnabagidamak fajaraba sanagi lukmaida hailai kaya ama haptuna semli. Sanagi lukmai amadana angangba athonba fajakraba adurgulaptana lukmai aduma chona hapli. Aduga sanagi lukmai amadana lainamtana ingna pukning huna nungsibi laihawlaren angawbasingdo lekhok yauna mana amamamga loinana makok mamai manana ningthina paring naina semduna sanagi lukmaiduma pikthana hapli. Numitlay ngakta happa aprajita ngakta happa sanagi lukmai kayasu yauri. Aduga mayamdagi thoidok hendokna Chaoba sanagi lukmai amadana sumbrei haikha malhei champra asina singba hailei kaya marumsu yansinaduna ningthina mawong tana semlaga hapli. Mayam asiga loinana manam nungsikraba chandan pambidagi semba liklaina leitengba khujai amada ising chonna hapli. Mayam si semba loirabada Lajinglembi amadi lamjingba makhut ani lonaraga mabok Malikagi sanagi murtida khurumjarami. Khurumba loirabada Lajinglembi mabok Malikada katliba sanagi lukmai thanna yauriba manam nungsikraba pikcharabasu magundi singthabagi loinaidraba leihaw leiren mayamdugi manungdagi ahum khak laukhatlaga makhwangda jum tariba samdonda yasinduna yali. Aduga angang oibagi haunasa harauduna mabung lamjingbada utlammi. Maduda lamjingbana Lajinglembigi samdonda yaliba leihaw leiren ama thatlaga chenkhirammi. Mabungna asumna tawraba asida Lajinglembi sauraduna magi leihaw adubu piyu haiduna mabungdu koitan tanarami. Makhoi ani leikol asima koithung thungba makhai chelammi. Konang mamangdana numidang maina chakhibagi akai atoi mayamdu semjinarami. Makhoi kanasu matau karamna haurakhiba maino haibagi langla langjin khanglamde. Matau karamna mai haurakhribano haibagi
langla langjin khangdana leiringai matam asida konunggi haikol senaba mali adu darbarda changlaklaga haikol da leiriba ningthiraba leiteng kayaga loinaba pukhri adugi isingdu loinamak kanghore haina tamlammi ningthau nirmal amadi darbarda leiriba mipum khudingmak maligi wafam aduda yamna ngaklammi makhoi punna konunggi haikol da leiriba pukhri adu tamna laklammi makhoina pukhri asida yorokpa matamdadi ure isingna niknik launa thanna lehoba pukhri du ising amata yoramdre aduga pukhri manungdagi leimai adu phauba leikrak chalammi madu urbada mayamdu ngakpagi pankai laikhidre mayam asigi marakta lamjingba amadi laijinglembi su yorammi laijinglembi di madu pumnamak amadi ngarang thokhiba thodok-singdu amata haidokhide adumak losinduna leire adubu mamai mamit adudi ithak thakatli laijinglembi gi matawasi kanamatana khangdrabasu mama maharani di urami aduna mahak laijinglembi da munna yenglaga lerami asumna asum hokibana anganbagi matam loikhiduna maikai pumba amambana kupsinkhre laijinglembi mama wahonggi manakta leiri aduga nungai nungaiba wari kayasu sanarami laijinglembi na mama wahongda hairi ima aikhoi mafam sida leibabudi aikhoi umangi yumda leibana hena nungai ko asumna wahonggi marolda hairammi wahongna laijinglembi gi wafam asida asumna khumla e taibang mi di umangda legadaba natte taibang miyoi marakta legadaba niko laijinglembi na amuk ado ima aigi ima maharani se aidi yamna hainadi ibuk malika leiringai dadi ai yamna nungairami ima maharani ga leminabase ai yamna nungaite ai yamna hainadeba maduda wahongna khumi maharani di nangbu hekpokpa imani apokpa imadabu karigi hainadriba laijinglembi na khangde adu orasu ai yamna hainade wahongna amuk haire phare phare adudi matamse thengle tumjaruro wahongna asumna hairakpa asida laijinglembi su hoi tumlorage hairamlaga mage kada laklaga phamungda lumna hiptuna adumak tumthakre ahingi matam oirakle michik miraukol lepkhre maikai khudingda chek mok phauba laukhidre matam asida laijinglembi gi phamunga mayoknana leiriba thongnaudu nungsit ki saphuna kanna khangang hangdoraktuna ayingba nungsit kaya ka manungda humjilakhi laijinglembi nungsit asina masada hek yeibaga mitkap thorae laijinglembi mitkap hek thorakpaga khangau hogatuna phammi matam asida mage khubak khunam animaktu khangpok polakhi laijinglembi mage khubak khunam animakta munna yengi matam asida mage khucha taramakki khujin pumba manigumna masek mangal nairakhi amadi mage khubak animak manil wangwang karaktuna achakpa maitalgumna ngangsilakhi matam asidadi laijinglembi sabagi senadu khangba ngamdaduna makhut animak paisinaduna kanna mapalomda chenthoraki asumna mapalomda chenthorakpa asida laijinglembi gi mamang lana amuba saktam amakak khangchen chenki laijinglembi makhuttu pokpagi mayaina amubadu thoina khanjuluba tawda makhai mabok malika gi sanagi murti adugi manakta kanna lauraga chensilai aduga mabok malika gi makhongda soklure asumna mabok ki makhongdu hek soklubadagi saramba poklamba pumba thuna yangna hantarakhi laijinglembi mabok malika gi makhong manaktuda sor chaning tana hontharaga phamduna lei adubu khanghaude khangning ningsinglakhi mahakna ngasai mapalda hek chingthorakpaga magi mamangda amuba saktam amakhak landuna chenkhibado madu ningsinglubada laijinglembi kikhibana sor phauba kanna honba ngamde mabok malika gi makhong aduda kanna konsilaga masadi lengdana akoibaduda mamit mana kirup koyeng yengi asumna hingsima laijinglembi mabok malika gi makhong kolaga kina ahing yarekhi intham thagi matam go ibana ahingsu pak hek losinba natte adubu matam mahakti lepaleita asum manglomda changsilaktuna ahing mamai loikhibadagi amam angan sinarakle matam asigi phajabasidi wahina singthabada loiba nairoi kanagumba khulheiba amana yekpada phauba matam sigi phajabagi masaksi watuna tokani asumna asum haukhibana koraugi mangal ningthina phanglaklaba matam asida
ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯗ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯅꯣꯝ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯏꯔꯒ ꯇꯒꯨꯞ ꯇꯒꯨꯞ ꯄꯥꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ." ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯇꯟꯗꯦ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖꯐꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯆꯒꯨꯡꯅꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯆꯕꯨꯟ ꯆꯕꯨꯟ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟ ꯃꯄꯥꯗꯁꯨ ꯆꯕꯨꯟ ꯆꯕꯨꯟ ꯁꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯕ ꯑꯗꯨꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯠꯂꯒ ꯑꯃꯣꯟꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯑꯗꯨꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯈꯣꯛꯇ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈꯣꯡ ꯁꯣꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯝꯍꯜꯂꯒ ꯊꯥꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯒ ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯗꯨꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯨꯍꯨꯞꯇꯨ ꯎꯞꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞꯀꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯗ ꯀꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝꯗꯣꯟꯗ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯖꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯎꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯎꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯋꯥꯍꯣꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯋꯥꯍꯣꯡꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜꯗ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯋꯥꯍꯣꯡꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯋꯥꯍꯣꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯎꯁꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯋꯥꯍꯣꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯗꯨꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞꯀꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞꯇꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯁꯨ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯣꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ: "ꯅꯕꯨꯡꯗꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯋꯥꯍꯣꯡꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯋꯥꯍꯣꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯝꯂꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯏꯆꯟ, ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯂꯤꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯏ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯄꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯄꯝꯂꯤꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯁꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯪꯂꯧ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯕꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯐꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ꯫
Mabung taga leiraga nungaijaramba lajinglembidu numit asimadi haudong sibu kiba amadi hainadabana mabung lamjingbaga unadanaba hotnaba matamda awaba ama haibado tasengna oirammi. Asumna asum haukibana numidangi matam yorakle. Mayam numidangi chaklen chaba matamdasu lajinglembidu haudongdu uba matamda chaba yayaramde. Masadu yamna kirame. Mayam pumnamak tumna hipnakre. Lajinglembisu magi kada nungaina tumle. Matamasida lamjingbagi nakanda tumduna leiramba haudongdu haugallaklaga lajinglembigi ka tana changlai. Lajinglembigi ka yoraba matamda phamung mathakta hiptuna nungaina tumlibi angang oiribi lajinglembida munna yenglaga nganglaga lajinglembigi manak tamna khongthang tapna tapna sangsilai. Matamasida lajinglembi mitkap thangthok thorai. Mana mitkap thorakpa matamasida magi manak tamna nganglaga mangonda sangdokpa makai yenglaga changsilakliba haudong asibu uba matamda lajinglembi khangprek khangna haugalai. Aduga phamung mayaida phamlaga lei. Haudongdu uba matamda lajinglembi yamna kirammi. Kimanbana masadu phauba lengba ngamlamde. Aduga mamit animak mapi ira chelai. Haudong adusu phamung manak yoksilaktuna phamung mathak aduda khangchong chongsilaktuna lajinglembigi mamaida haudong asina khotlammi. Asumna haudong asina hek khotpaga lajinglembidu mamangaida mana samudra manungda onduna leiruba angangba ngadu amuk onthokre. Lajinglembina angangba nga asi hek onbaga haudongna angangba nga asibu mayada chiklaga konung asidagi chentorakpana punishangi samudra khongban yoraklammi. Samudra khongban hek yaubaga haudong sigi mayanglen asidagi matu panba achauba macha anikhak thindoraklaga masa anidu khap khaptuna samudragi iyai adugi mathakta sakhap toina paikre. Asumna haudong asina karimata nasungda mayada ngadu buchiklaga pairingai matamasida kadomdagino khanghaudana singlai amakhak pairaklaga singlai dugi khongsa singaduna haudong asigi mayanglenda chappi. Asumna singlai asina haudonggi mayanglenda safu kanna chablakpa asida haudongdu chaina phangduna kanna khonglai. Haudong asina asumna khonglakpa asida mayada chiklamba lajinglembina onba angangba ngadu mayadagi nanthokduna samudra irol nungda tasinkre. Asumna nga asina irol nungda takraba matam asidadi haudongdu yamna saroktuna ngasai makai haudong oiramba adudagi chawkraba masa panba lairen ama onthoraktuna singlaidugi masa aduda mamai haigatuna yasinba horai. Adubu singlai adusu araiba amadi natte. Lairen aduna yalaiba adu thawa isa sadana lairen adugi mayanglenda makhong aniduna kanna chapsilaga mayada maibul wangwang kamduna chawkraba masa anidu khaplaga yangna pairi. Singlai asina lairen asibu thadoroktrabada singlaigi makhongdu lairen aduna magi singjang maya malaba maya aniduna kanna chiklammi. Adubu chiklibadu karimata changdaba makai singlaidudi magi paifam thokpa adumak pairammi. Ngahak asum ahangba malang asida pairamlaga singyaidu maru ikokokpa mafam amada paitharaklammi. Aduga makhong anina chapliba lairendu laimaida khangtha thadai. Lairendu asumna khangtha thadarakpa asida laimaida sujillaga padrak tai. Singlai adusu laimaida tapna paitharaktuna laimaida makhongna hek sokpaga masek mangal kayaga loinana sung phiral chakraba nupa amagi saktamda onthorakle. Lairen adusu laimaida yashinkhibagi chainana ngaihakti laimaida tharo tharo olamlaga masek mangal kayaga loinana nupi amagi sabanda onthorakhi. Nupi asina makhwang metuna machinda asumna soladuna hairai. Ayo sire khwanga se loina tekle. Nupidu mamai mamit sugatlaga chainadu khangjai. Nupidu mamai sangna pali manaton sumang adusu makoi asangba mari pali. Mamit mipan adusu haudongga karisu khenade. Nupa asina nupi asida asumna hairai. He huranbi nangbu kanano migi maralbu lona huraliba karigino. Nupi asina nupa asida mamit anidu khana yenglaga asumna hairai. Ngambireda aina karamba matamda nangi napur huraliba. Maduda nupa aduna nahakna huralaga puriba lajinglembise aigi ichanupi malikagi masunupini. Ai malikagi mabung yaima macani khangabra.